8-даҟьа мышкы Аԥсны аминистрцәа реилазаара иаҵанакуа архив аҿы аусура еилашуеит. Араҟа иҵәахуп Аԥсны аиҳабыра рактқәеи Аԥсны аԥыза-министр идҵақәеи ақәҵарақәеи. Мызқәак роуп иҵуа урҭ зегь ԥхьаӡаны аелектронтә шәҟәахьы аҭагалара иалагеижьҭеи. Архив иаҵанакуеит 1992 инаркны ҳазҭоу ашықәс аҟынӡа. На данный момент мы заняты сканированием документов для программы ГИОТ. Расшифровывается как графическое изображение образов документов, которые будут находиться в программе, чтобы сотрудники могли, ну и желающие, заходя на сайт Кабинета министров, найти документы, которые им надо, именно в цифровом формате. Сканируем многостраничные документы в формате PDF, одностраничные в формате TIFF. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара информбиуро аспециалистцәа роуп аџьабаа зцу аус назыгӡо. Дара алхны имҩаԥгаз аицлабраҟны иаҳа ианаалоз ҳәа иԥхьаӡахаз информбиуро ауп. Аспециалистцәа ирылдыршароуп 15 000 иреиҳаны адокументқәа рхысра. Дареи ҳареи есыҽны аус еицаҳуеит, урҭ аус руеит ашәахьы инаркны амҽышанӡа есыҽны. Ҳара ԥшь-етапк рыла ишьақәҳаргылеит ари ҳусура ахыркәшара. Уажәы исҳәарц сылшоит, актәи аетап ахыркәшарахь ҳазнеиуеит. Егьи амчыбжьы ихыркәшараны иҟоуп актәи аетап. Уи ашьҭахь дара рҽырыԥсахуеит даргьы абри аус мҩаԥызго. Нас иаҳзаауеит даҽа бригадак. Убри ала, амза мшаԥы 30 рҟынӡа ҳара ҳгәы иҭоуп абри зегьы ахыркәшара. Раԥхьаӡа иргыланы актқәеи адҵақәеи ақәҵарақәеи аелектронтә шәҟәахьы рҭагалара апроцесс ахы ыҵнахуеит абри ауадаҟны. Араҟа архивтә документқәа зегьы гәарҭоит ииашаны иахьынӡеиқәу, адаҟьақәа реишьҭагылашьа уҳәа акы хада ицарц анаҩстәи ауадахь. Анаҩс аҭагалара знапы алаку ауаа урҭ бӷьыц-бӷьыцла асканер иахрыжьуеит, уи алагьы ақьаадқәа аелектронтә хаҿра роуеит. Вот документ, постановление Кабинета министров. Он одностраничный, делается в формате TIFF. Потом он отправляется в папку с номером и с датой, именно к которым относится, для последующей работы, чтобы было удобно. Вот в таком виде он появился. Зегь анхыркәшахалак ашьҭахь Аԥсны аминистрцәа реилазаара асаит иҷыдоу аҟәшаҿы икьыԥхьхоит адокументқәа зегьы. Уаҟа изҭаху зегьы актқәеи адҵақәеи ақәҵарақәеи ирыԥхьаларц рылшоит. Узышьҭоу адокумент аԥшаара алыршахоит ахьӡи ахьыԥхьаӡарақәа реишьҭагылашьеи рыдагьы, иара акт аҵакы алагьы. Адокументқәа аелектронтә шәҟәахьы рҭагалара апроцесс хыркәшахараны иҟоуп мшаԥымза 30-нӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.